No nii, ma usun, et nüüd on kõigiga hästi ja võime minna täna hommikul ka Jumala sõna juurde. Ja nagu ütlesin seda, et olen tänaseks hommikuks saanud üsna mitmed mõtted, mida nagu leian, et on tänasel hommikul vaja jagada ja hakkan sellega lihtsalt ühest otsast nüüd peale. Inimesele ei ole hea üksi olla. See on, ma usun, meile üks selline väga tuntud lause piibli algusest, kui Jumal on loonud inimese, on loonud Aadama, siis ühel hetkel ta ütleb seda, et inimesel ei ole hea üksi olla. Ja ta valmistab talle kaaslase, valmistab naise, valmistab naise külje luust. Ja kallid, ma täna ütlen ühe nüüd teise väite siia juurde, mis lihtsalt tänasel hommikul nagu sain selliselt, et issandal ei ole hea üksi olla. Ja sellepärast issand üldse valmistas inimese. Ja sellepärast, et ta tegi teda oma näo järgi. Teeme lahti selle. Ma usun seda, et meil on see, me oleme nii enesekesksed, et me ütleme seda, et inimesel ei ole hea üksi olla ja tegeleme nagu nende asjadega. Aga tegeleme korraks täna nagu selle asjaga, et issand ütleb, et teeme inimesed oma näo järgi. Esimese Moosese 1.27. Ja Jumal lõi inimese oma näo järgi. Ja Jumala näo järgi lõi ta tema. Ta lõi tema meheks ja naiseks ja Jumal õnnistas neid ja Jumal ütles, olge viljakad ja teid saagu palju, täitke maa, valistage see enestele, valitsege kalad üle meres, lindud üle taeval, kõigi loomade üle, kes maa peal liiguvad. Ja 26 salmi ei mul lugemata, loeme selle ka veel ikkagi. Ja Jumal ütles, tehkem inimesed oma näo järgi, meie sarnasteks. Ja milles on see sarnasus? Et nad valitseksid. Kalad üle meres, lindud üle taeval, loomad üle ja kogu maa üle ja kõigi roomijat üle, kes maa peal roomavad. Ja kallid, paned tähele seda suurt vastuolu, mis praegusel hetkel on siin selles maailmas. See loodu tahaks just kui meie üle valitseda. Nii on keeratud nagu see pilk nagu loodu peale. Loed sõnast, Jumal ütleb, et teeme inimesed oma näo järgi ja anname inimestele selle õigus, et nad valitsevad. Kallid, me teeme seda koos Jumalaga. Ma ei mõtle seda kommunistide valitsemist, kes panid, tahtsid jõgesid teistpidi panna käima või mis iganes. Ma ei mõtle nendest asjadest, mitte nendest asjadest. Ma räägin sellest loomulikust asjast, mida Jumal on meile usaldanud. Jumal usaldab meid. Ta loob inimese enesele kaasaseks, kui ta selle maailma loob. Ta ütleb, et teeme endi sarnased, sest kogu eelnev loodu, kõik need puud ja põõsad ja linnud ja loomad ja kõik, mis oli tehtud. Jumal ütles, et mul jääb sellest väheks. Mul jääb sellest väheks, et mul on selline tore loodu ja kogu see loomaed on valmis tehtud. Ma tahan inimest saada. Ja sellepärast issand tal on samamoodi, sama soov. Tal ei ole hea meel üksi olla. Ja me näeme seda, et ta viib selle eesmärgi lõpule ja täide. Ta viib selle nii lõpule, et taevas on nii palju inimesi. Sellepärast, et ta kogub inimesi sinna ja siit sellest maailmast. Nii et kiitus Jumalale, et Jumal hakkas selle plaaniga pihta ja ta viib tegelikult selle täide. Laulude kogus seal Taavet laulab, ütleb, et aga mis on inimene, et sa tema peale mõtled? Sa tegid pisut alamaks iseendast. Aga võtta sellepärast nii ongi. Ta tegi endale kaaslaseks. Ja sellepärast kallis, kes sa täna oled siin. Jumal on väga huvitatud sinust. Ta on väga huvitatud sellest inimesest, kes teda on valmis kuulama ja kes on valmis teda tähele panema. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, täna võime sellised mõtted nagu siin kõigepealt lugeda. Nüüd loeme kohe edasi. Ja ma ütlen ühe väite veel see vahele. Palves juba nimetasin sedasi, et on see esimene Aadam ja on see viimane Aadam. Viimane Aadam on Kristus. Me tuleme Korintuse kirjas selle juurde, me loeme varsti täna seda kohta ka. Aga esimene ja viimane Aadam. No vahest nimetatakse, et esimene ja teine Aadam. No sellel nii suurt tähtsust ei ole, mõni jutlustaja väga rõhutab seda. Aga kindlasti Kristus on see viimane Aadam, kellest me täna ka räägime. Esimene Aadam on alguseseks üksinda siin selles maailmas. Ja kaaslane tehakse talle ta külje luust.
Ja see on niisugune asi, et kas inimesed usu või ei usu, ma mäletan seda, et alles hiljuti rääkisime, et üks ütles, et lapsena koolis, et õpetaja küsis nagu niisugused kontrollküsimusi, kuidas maailma loomisega on ja kui ta nimetas, et ta seda piiblilugu usub, et siis ta sai kohe niisuguseks naaruobjektiks ja pluss veel, noh, ütleme, et hilisemad hinded olid ka seda nägu, sest kui õpetajale see ei meeldinud, siis see andis ühe niisuguse suuna nagu sisse. Aga täna me oleme piibli juures, me ei kahtle nendes asjades, me näeme sedasi, kuidas Jumal sõnas meile räägib nendest asjades. Et naine on võetud mehest ja sellisel moel see asi nagu sünnib. Ja nüüd loeme veel nüüd teise peatükki salme 20-25. Aga ma ütlen sulle nagu ette nagu selle, mille pärast me seda täna nagu niimoodi loeme. Ma ei loe seda nii võrd mehe ja naise mõttes täna kogu aeg, kuhu ma suundun. Ma räägin täna Kristusest ja kogudusest. Ja sellepärast Kristus ei taha olla üksi. Ta tahab seda pruuti, ta tahab seda pruutkogudust. Ja me tuleme Johannese evangeeliumisse, seal on niimoodi, et külje sisse lüüakse, vesi ja veri tuleb välja. Me oleme sellest Kristuse küljest oleme võetud. Kui naissugusia maa peale võeti, ütleme, et Eeva võeti kaaslaseks, võeti seal Aadamale, võeti sellest küljeluust, nii meie oleme tegelikult võetud sealt Kristusest. Ja sellepärast kallid täna, ma lihtsalt tahan nagu seda pilti su silmad ette tuua. Ja sellepärast loeme nüüd seda lõiku, mida nimetasin 20-25 just selliselt. Ja inimene pani nimet kõigile kariloomadele ja lindude taeval ja kõigile metsloomadele, aga inimesele leidunud abilist, kes tema kohane oleks. No, natukene lohutus selle koha pealt, et kui sul on vahest selline keel, et sa tahaksid kõikidele asjadele nimesid panna ja vahest on see niimoodi, et tulevad üüdnimed niimoodi kuidagi mängu ja aga noh, näed, inimesel anti kohe algusest peale sedas, et sa paned aga nimesid. Ja mõni on nagu meister selle koha pealt, et ta igasugu asju näeb ja nimetab ja selle koha pealt. No aga küsi Jumala käest ka selle koha peal alati nõu, kui palju sa selle koha pealt suud võid tarvitada. Aga alguses oli see niimoodi, et Jumal usaldas inimest, et paned kõikidele loomadele ja lindudele taeval kõikidele paned nimed. Aga inimesel ei leidunud abilist, kes tema kohane oleks. Ja kallid nii see on, et me näeme sedasi, et seal on see kohasuse puudujääk. Ja kallid nüüd mõtleme koguduse peale. Kristusel on vaja kohast pruuti. Ja sellepärast on niimoodi, et Jumal on seda valmistamas praegusel hetkel. Ja sellepärast näe nagu seda pilti kogu aeg. Siis issand Jumal laskis tulla raske une inimese peale ja see jäi magama. Siis ta võttis ühe tema küljeluudest ning sulges selle aseme taas lihaga. Ja issand ehitas küljeluu, mille ta inimesest oli võtnud naiseks ja ta tõi tema Aadama juurde. Ja sellepärast kallid, issand ehitab kogudus. See on temast enesest võetud. Me oleme, selles mõttes oleme Kristusest võetud. Aadam ütles, kui naine oli ta juurde toodud, see on nüüd luumu minu luust ja liha minu lihast. Teda peab üütama mehe naiseks, sest ta on mehest võetud. Ja see pärast jätab mees maha oma isa ja ema ning hoiab naise poole ja nemad on üks liha. Ja nad mõlemad olid alasti, Aadam ja tema naine, ega häbenenud. Nüüd, mis pildid ma siit veel see sain, nagu püüan teile ka lahti ütelda neid asju? On üks maha jätmine ja sellepärast kallid, kui me oleme juba Kristusest võetud, siis me midagi jätame siin selles maailmas maha. See puudutab vahest meie suguvõsasid, see puudutab meie lähedasi, see puudutab inimesi meie ümber, sellepärast, et me oleme teissugused. Sest et me oleme võetud temast ja see ongi täitsa selline lugu, et vaata, kui see nagu toimus, kui me oleme Kristusest võetud, me oleme toodud Kristuse juurde ja sellepärast toimub üks selline maha jätmine. Jeesus rääkis sellest väga teravalt, täna ma selle juurde rohkem ei lähe, lihtsalt ütlen, et see kaasneb selle juurde. Aga seal on niisugune, et kelle poole hoitakse, hoiab seal niimoodi, näed, naise poole ja sellepärast kiitus Jumalale, et issand hoiab ka meie poole ja me oleme üks liha, me oleme Kristusega saanud üheks. Ja siis on öeldud sedasi, et nad mõlemad olid alasti ega häbenenud. Kuidas sina mõtled seda? Nii palju on neid multifilmegi lastele hakkavad algusest pihta, ikka hakkab maailma loomisest pihta, on selle Aadam ja Eeva kuskil seal põrsaste vahel, nad on paljad ja siis pärast on vigilehed ees ja no ütleme, nagu see asi läheb. Ja siis on niimoodi, et aga kus see häbenemise moment oli? Meil jääb nagu selline tunne, et vaata, see häbenemine oli seotud Jumalaga, et noh, et nad põgenesid nagu Jumala eest, noh, ütleme nagu sellises mõttes. Aga ma täna, nagu kui ma seda lugesin veel hommikul, ma sain nagu sellise pildi, mõtlesin, aga siin on ju niimoodi, et seal oli mees ja naine. Nad mõlemad olid alasti ja nad ei häbenenud üksteist.
Nemad kaks. Nad seni olid, aga vaata, kui pattu tegid, siis tuli häbenemine, siis nad hakkasid. Aga ma täna räägin seda, et see mees on Kristus. Ja seal on, no, naine on kogudus. Ja vaata, mis juhtub. Kes pattu teeb? Häbeneb. Aga kes pattu ei tee? Ei häbene. Võtta, nii lihtne see ongi. Aga kui me oleme, kui me vahekord on niimoodi kolras, meil on kõik on teada. Mitte mingisugust asja ei ole. Ja sellepärast kallid niimoodi, et see häbenemine täiesti tegelikult puudus. Ja sellepärast vaata, Jumal valmistas mehele naise. Ja sellepärast kallis ole häbenemata Kristuse juures. Mul hiljem üks sõna on selline, et osad kristlased on nagu kamelonid. Et nad on siin koguduses, võtavad selle juttu kõik omaks. Aga välja lähevad, keegi teine räägib teist juttu. Kohe teist moodi, jah. Me oleme täpselt nii nagu teie. Ei, nii ei ole. Kallid, täna teeme selle otsuse. Ei jäbene, absoluutselt. Kristus tõmmati ristil alasti. Ja ta ei jäbenenud meie pattusid kanda. Ja meie ei jäbene sellel aastal Kristus omad olla. Mis siis, et meie üle naerdakse? Me ei jäbene. Me oleme alasti. Selles mõttes siin selles maailmas. Me oleme avalikud, me oleme nähtavad. Ja me absoluutselt ei jäbene. Me ei hakka mitte mingisugust muud juttu rääkima, nii nagu seal juhtus Eevaga, kes hakkas tegelikult lõpuks mingit muud juttu ka rääkima. Aga sellepärast kallid, ma tahaks soovida seda, et sa sina ka nagu see ilmutus. Ma olin täna natuke mures, mõtlesin, et Jumal, ma ei tea. Sa annad mulle sellised huvitavad pildid, mida mina nagu ise näen. Ma ütlesin, et huvitav, kas teised ka seda hakkavad nägema või ei näe. Teate, mul oli sõjaväes oli niimoodi, ma lihtsalt räägin siia vahele. Mu üks sõjaväekaaslane oli selline nüüdke teatrihuviline ja üks Eesti poiss ainukene, kellega ma 1,5 aastat koos olin. Ja siis oli niimoodi, et me vaatasime sõjaväes kohustuslikult hästi palju filme, igasugu filme. Aga teate, see poiss tegi mulle need filmid huvitavaks. Mina olin valmis, et filmid niisama maha magama seal. Et vaatas, et hea aeg, et see praktiselt 1-3 tundi ja maga seal tooli peal, et sõdur mitte midagi puud tegema ei pea, lihtsalt saad ära olla. Aga tema oskas rääkida nendest filmidest, miks need on nii tehtud ja mida see tähendab, kui niimoodi tehakse. Sest et tal oli nagu see kunsti maailma pool oli natuke tal nagu rohkem lahti ja ta rääkis mulle. Siis ma vahepeal, no kuule päris huvitav jah, et need filme ka siis vaadata, kui sa oskad mulle midagi sealt sisu ka nagu kätte näidata. Ja sellepärast kallin ma täna nii tahaksin, et las püha vaim täna näitab sulle seda sisu kätte. Ma räägin täna Kristusest, ma räägin kogudusest. Me oleme Kristusest võetud. Seda väärilist pruuti tehakse. See on selline, sellepärast on see niimoodi, et ma siin alles hiljuti rääkisin ka, et kallid, see ei ole meie asi Kristusele pruuti otsida. Ma ütlen, see ei ole sinu asi Kristusele pruuti otsida. Meil on vahes selline tunne, et meie asi on Kristusele pruuti otsida. Ei ole. Vaata, Kristus otsib ise, keda isa tõmbab, need on sellised. Meil on siuke tunne, et me päästame kõik ära Kristusele pruutideks. Ei päästa. Sest et Kristus võtab selle, keda tema tõmbab. Ja see, kellel on see tõmme, see tuleb tema juurde. Ja sellepärast meie saame olla ainult need kaasabilised selles asjas. Me saame julgustada. Kui minu isa oli 15-aastane poiss ja issand kutsus teda, ta oli koosolekul. Lihtsalt mees, kes istus ta kõrval, sai aru, et Jumala vaim teeb poisiga tööd kõrval. Ta ütleb talle lihtsalt, et eksam mine, kui Jumal kutsub ja kogu lugu. Aga priilased olid õiged inimesed ka, kes ilma Jumala kutseta tulid, nüüd ütlesid, et kuule, mine minema. Mine tagasi, sul pole õige asi, mille pärast sa see üldse tulid. Ja sellepärast kallid see nii on, et Kristus valmistab ja otsib ja leiab endal ise selle pruudi. Sellepärast Jeesus evangeelium oli selline, et te lähete ja koputate ukse peale. Kus vastu võetakse, lähete sisse, kus ei koputata, mingega edasi. Absoluutselt mitte mingisugust asja ei ole. Ja sellepärast kallid, ärme võta endale seda nii suurt ülesannet. Sa ei suuda isegi oma lapsele õiget elukaaslast leida, võiks ütelda. Ammugi sa siis Kristusele selle suudad välja otsida. Ja sellepärast tunne rõõmu, et me oleme saanud selle rahva hulka, kelle Jumal on välja valinud. Oi, Efesuse kirja alguses, kuidas Paulus räägib sellest valikust enne maailma rajamist. No mida sina selle enne maailma rajamist said rääkida, keda valitakse või keda ei valita? Aga me näeme seda, et Jumal nägi juba siis ja mõtles need asjade peale. Ja sellepärast, aga need asjad tulevad praegusel hetkel meie eest ilmsiks. Ja me ei pea kõike teadma. Jah, me usus kuulutame ja räägime väga paljudele, aga see tulemus on tegelikult, see kohane tulemus tuleb issanda käest ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et selline pilt nagu, mida natukese nägime sellest inimese loomisest ja pilt sellest Kristusest ja kogudusest. No loen natukese neid teisi kohti sulle ka, sest muidu sa ei ole minuga nagu sellises võrdses kohas, sest et ma olen ise täna hommikul need lugenud, mul on see pilt ees, sa ei ole täna lugenud. Esimese Korintuse kirja 15. peatükki alates 45. salmist
57. salmini. Kui olete, siis tõsta käsi. Ei ole? Ei ole. Okei, okay, keegi ei ole. Ainult mina. Aga ega ma ei nõuagi seda teie käest. Aga nüüd on nii, et nüüd loeme. Nõda nagu on kirjutatud. Esimene inimene Aadam sai elavaks hingeks. Viimane Aadam sai vaimuks, kes elustab. Viimane Aadam sai vaimuks, kes elustab. Tead, see on nii võimas tegelikult, mis on, kui sa selle ilmutusega kätte saad. Ma lähen siiski kohe Johannese 6.33 selle elustamise juurde. See on nii võimas asi, me vajame tegelikult seda, et meiega see toimuks. Johannese 6.33, loen siit kohe vahele veel ka. Nii. Sest Jumala leib on see, kes tuleb taevast alla ja annab maailmale elu. No see Jeesuse ülestõusmise vägi, see tegutseb meie suurelike sihudes ja sellepärast kiitus Jumalale, et see viimane Aadam sai selleks elustajaks. Kui esmalt ei ole vaimne, on maine, alles siis tuleb vaimne. Ja nii on meiega ka. Sünnime siia maailma, sünnime siin lihtsalt lihaliku inimesena. Esmalt on liha, kes me oleme siin selles maailmas. Esimene inimene on maast muldne, teine inimene oli taevast. Ja sellepärast kallid meil, sellepärast on need kaks sündi. Sünnime lihasse ja siis me sünnime sellest vaimust, sünnime ülevalt, sünnime taevast. Milline oli muldne, sellised on ka muldsed. Milline oli taevane, sellised on ka taevased. Ma loen täna seda kirjakohta enda jaoks ka täiesti teistmoodi. Maatustel mul oli kõik seda, see lihtsalt, et noh, et peale surma see vaimne. Kallid, sa oled vaimne juba täna, kui sa oled ülevalt sündinud. Sest me räägime, et kord me kanname. Sa juba kannad seda. Sa juba oled teistmoodi. Sa juba oled tegelikult palju maha jätnud. Juba oled issand oma. Juba su nimi on eluraamatus kirjas. Ja, aga no olgu, loeme seda, kuidas Paulus siin kirjutab. Nii nagu me kantsime muldset kuju, nii me kanname kord ka taevast kuju. Ja sellepärast kallid, me juba oleme siin seda taevast kujuga kandmas. Ja põhimõtteliselt on see meis nagu võiks ütelda nagu peidus, aga see ei tohi olla niimoodi peidus, et mitte keegi sellest aru ei saa. Kui natukes aega suga koos oled, kui suus on see taevane kuju, no see peab tegelikult saad hakkama välja paistma. Aga ma ütlen, vennad liha ja veri ei või pärida Jumala riiki, ega kaduvus pärida kadumatust. Ja vaadake, ma ütlen teile saladuse. Me kõiki lähegi magama, aga meid kõiki muudetakse. Siin ta räägib täiesti sellest ihu muutmisest, kui issand tuleb ja sellest suurest hetkest, mis on. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Paulus nii võimsed asju tegelikult meile avab. Äkitselt ühe silmapilguga, viimse pasuna üüdes, sest pasu nüüab ja surnud äratatakse üles kadumatutena ja meid muudetakse. Sest kadu peab riietuma kadumatusega ja see surelik riietuma surematusega. Aga kui see kadu riietab kadumatusega ja surelik riietub surematusega, siis läheb täide sõna, mis on kirjutatud, surm on neelatud võidusse. Surm, kus on sinu võit? Surm, kus on sinu astel? Aga surma astel on patt ja pattu vägi on seadus. Aga tänu Jumalale, kes meile võidu annab meie issanda Jeesuse Kristuse läbi. Ja sellepärast kallid nii see on. See surev peab riietuma surematusega. Ja selle asjaga issand tegeleb tegelikult meie juures. Efesuse 4. peatükis räägitakse sellest vanast ja uuest inimesest. Kuidas seda vana hakatakse muutma? Ma teen lahti selle Efesuse ka, kui sinna juba läksin, sest et ma täna palusin lihtsalt, mõtlesin, et issand aita. Juttu on palju, aga ma tahaksin rääkida seda, mida sina juhid. Järgmine koht loen sulle on Efesuse 4. peatükist, kuidas Paulus räägib vanast ja uuest inimesest. Ja 4.17. Ma ütlen nüüd seda ja tunnistan issandas, et keegi teist ei elaks nii nagu paganad elavad tühises meeles, olles oma mõtlemisega sattunud pimedusse ning võõrdunud Jumala elust neis oleva teadmatuse ja südame paadumise tõttu. Ja sellepärast kallid on nii, kui me seda elu elame mõteldes, siis me sattume pimedusse. Ja sellepärast on see niimoodi, et selle maailma igasugused suured filosofid ja mõtlejad pole välja mõtelnud. Ja seal sattutakse lihtsalt pimedusse ja on oma mõtlemisega sattunud pimedusse ja on võõrdunud Jumal elust neis oleva teadmatuse ja südame paadumuse tõttu. Nende tunnetus on nüristunud, nad on loovutanud end kõlvatusse tegema ahnelt kõike roppust. Teie aga ei ole niimoodi Kristus tundma õppinud.
Ja mis lugu siis edasi öeldud on? Kui te üldse olete temast kuulnud ja temas õpetatud, nii nagu tõde on Jeesuses, teil tuleb maha jätta oma endise elu viisi poolest vana loomus, kes laostub petlike imude käes ja saada uueks oma mõttelaadilt ja riietuda uue inimesega, kes on loodud Jumala poolt elama tõe, õiguses ja vagaduses. Ja sellepärast on see niimoodi, et kallid, vaata, küsimus ongi nüüd selles, mille pärast mul täna hommikul oli see nagu mure issanda ees. Kas see jõuab meie mõtete tasemele? Kui meie mõtetes ei toimu haakumis, siis me lihtsalt oleme siin. Mingisugune jutt oli, midagi oli, absoluutselt nagu see ei jaagi meid. Aga kui see muudab meie mõtteid, mis siis, et vahest on see niimoodi, et see mõtte muutus on raske, see tundub vahest liiga radikaalne. Ma olen kogu aeg ju niimoodi mõelnud ja kuidas nüüd niimoodi ma peaksin hakkama midagi teistmoodi mõtlema. Aga kui sõna räägib, et meie mõtteid muudetakse, kas sa siis täna tohid ütleda seda siit, aga et Jumal, no minul küll enam ei ole seda mõtet, mida sina muuta võiksid. Minul on küll neid mõtted, mida Jumal muuta võib. Ma kuulan vahest ja loen sõna ja saan neid asju. Ja teate, esimesel hetkel, kui sa saad ühe uue ilmutuse, siis sa mõtled, et Jumal küll, et kas on ikka üks õige jutt, mis on? Teate, kelle koha pealt ma iljuti niimoodi mõtlesin. Oli Rutt ja ütleme, ma lähen nüüd sinna Rutti raamatusse ka, juba tuli see koht. Et see oli mul oma selline teatud selline läbielamine selle asja koha pealt. Me teame, et Rutt ja... Ja seal on kaks sellist noorikut, Rutt ja Orpa, kes tulevad siis Noomiga kaasa, kui nende mehed on surnud ja Rutt sellel Noomil oma mees ka surnud ja nad hakkavad kõik tagasi tulema siis Iisraeli poole. Aga küsimus on selles, et seal tee peal käib üks selline kauplemine. Ja seal on selline kauplemine esimese peatüki 14 salm ütleb, et aga nad tõssid häält ja nutsid ja Orpa suudles seejärel oma emma ja aga Rutt jäi tema seltsi. Ja sellepärast kallid, vaata, siin ongi see selline, võiks ütelda see valikumoment. Vaata, toimub üks selline raputamine. Noomi ütleb, et no ärge tulge, tüdrukud, jääge siia, ärge tulge, ma lähen. Aga teie ärge tulge, teie jääge siia, minge oma rahva keskel ajalga seal. Kallid, vaata, see on selline lugu, et see on üks üsna normaalne asi, et kui sa tuled Kristuse juurde, et siin püütakse Kristusest lahti raputada. See on üsna normaalne asi. See proov käib. Aga me näeme seda, et Rutt oli otsustav. Ei. No Orpa küll, nutab küll ja alab seal küll, aga ikkagi tegelikult lahkub. Ja sellepärast kallid. Ja see ei ole mul see veel see ilmutus, mille juurde ma tulla tahan, sest seal edasi tuleb üks selline huvitav asi, mille peale ma olen siin nagu mõelnud on see, et noh, ütleme, hea küll, Rutist ei hakkagi palju rääkima. Rutist sünnib tegelikult siis, ütleme, laps, kellele nimeks pannakse Obed, see sünnib Boasega. No see on suurem pilt, millest võiks rääkida, kõik lunastaja, kõik need asjad on seal nagu olemas. Jälle on lugu ühest mehest ja jälle on lugu ühest naisest, on pruudist lugu, kõik need asjad, ütleme, võiksime Kristusest ja kogudusest samamoodi siin hakata rääkima. Aga siin on üks lisamoment on siin veel. Ja ma lähen nüüd selle raamatu lõppu. See on huvitav asi, naabrinaised panuvad nime üldse. 4.17, naabrinaised panid temale nime ja ütlesid, Noomile on sündinud poeg. Aga poeg sündis tegelikult Rutile. Aga naabrinaised ütlesid, Noomile on sündinud poeg. Ja nad panid temale nimeks Obed. Temast sai Taaveti isa. No nii, aga nüüd ühe salmi tahan veel lugeda 16 salmi. Siis Noomi võttis lapse ja pani oma sülle ja sai tema hoidjaks. Ja teate nüüd seda sõna sülle on tõlgitud mitmeti. Seda on tõlgitud, et võttis rinnale. Seda on tõlgitud sedas, et põlvedele. No, tas lapse keka tehakse. Pastor Šapovalov iljuti rääkis sedasi. Seda huvitav küll. Kuidas Noomi küll sai rinda anda sellele lapsele? Sest et vaata, ta sai selle just nagu sedapid ilmutuse, et seal sündis midagi sellist väga üleloomulikku, sest Noomi võttis selle lapse ja pani oma sülle ja sai tema hoidjaks ja sai selle pärast. Kallid, see on Kristuse kogudus. Me oleme ka võiks ütelda nagu see, ainult nagu see Jumala üsk siin selles maailmas, kuhu ta neid vastsündinud lapsi tahab tuua.
Ma mäletan seda, et üks kogudus, kus mu isa oli Tallinnas, oli Karjaseks ja siis ühel korral isegi teise liikumise pastor tuli sellesse kogudusse ja ta jutlustab. Ta ütleb, et koguduses peab olema selline sünnitustoa puhtus. Sest siin sünnivad Jumala lapsed, et Jumal ei saa vahepeal tuua lapsi, kui see ei ole puhasega korras. No me ka lupjame lagesid ja paneme uut tapeti või no vähemalt vanast oli kombeks, et ikka tuba tehti puhtaks, kui laps maja toodi. Ja sellepärast on see nii, et kogudus on see üsk tegelikult, kuhu antakse. Vaata, Noomile on sündinud laps. Tema sülle see on antud. Ja sellepärast kallid, mõtlen, et no ei hakka rääkima Saarast, kes vanas hea simetab, ja Elisabetist, kes samamoodi. Ja küll Jumal selle piimaga hakkama saab. Ja sellepärast kallid see 100-aastane kogudus samamoodi saab hakkama sellega, kui antakse, on sündinud laps, pannakse meie sülle ja me imetame seda, me anname talle seda. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaata, need on Jumal asjad, mida tema tegelikult teeb. See on Jumal ei taha, et ta poeg oleks üksi ja ta on siin selles maailmas tegelikult seda asja just nõnda valmistamas. Ja sellepärast ma täna tahaksin niimoodi, et las meie mõtted saavad nagu kistud nagu suuremaks ja kaugemaks. Sellepärast, et me vahest elame ja mõtleme seda, et Jumal, no mida, kuidas meil see aasta läheb? Aga mõtle seda siia peale, et Jumal, kuidas sinul see aasta läheb? Et mida sina tahad sellel aastal teha, et sinu ausaks ilmsiks, et mida sina siin selles maailmas oled nagu tegemas. Ja sellepärast kallid, sellel viimasel Aadamal on väga kindel tahtmine, väga suur tahtmine siin selles maailmas tegutseda ja sellepärast nii võtame täna lihtsalt need ilmutused nagu endale kaasa. Ma lähen edasi, nüüd ma lähen Efesuse 5. peatükki. Sellepärast, et need mitmed kirjakohad tahan täna teile kõiki neid lugeda, ja olgu need meile õnnistuseks. See on jälle see väga tuntud kirjakoht meile, kui Paulus kirjutab Efesuse 5. peatükis, räägib nagu abielust ja ta räägib seda siis ka Kristuse ja koguduse võrdluses. Aga ma täna ütlen seda, et võtame täna seda Kristuse ja koguduse võrdlust. Ära mõõda praegusel hetkel oma abielu või värki, jätta see rahule, las ta olla. Aga mõõdame seda, mida tegelikult nagu Jumal tahab, et meie kogudusena, et meie oleksime, kuidas me Kristusel oleksime. Alistuge üksteisele Kristuse kartuses, naised oma meestele. Ja sellepärast kallid, no lihtne kokkuvõtte sellest 22 salmist. Kogudus alistu Kristusele. Ta on meie peigmes, meie alistume temale. Kogudus alistu Kristusele, otse kui Isandale, otse kui Isandale. Kogudus alistub Kristusele, otse kui Isandale. Sest mees on naise pea, sest Kristus on koguduse pea, on edasi öeldud siis kohe, olles ise ihu päästja. Olles ise ihu päästja. Kallid, meil on see päästja, kes tegelikult on tulnud siia sellesse maailma. Ja sellepärast on meie päästja, ta on meie päästja, ta on tegelikult meiega tegelenud. Me kuulume Kristus ihusse ja ta on meid päästnud ja pannud sellesse ihusse. Nagu kogudus alistub Kristusele, nõnda alistugu ka naised meestele kõigis asjus. Ja mõtlesin, et praegu jätta rahule see. Aga et kuidas sa seal oma mehe alistumisega hakkama saad? Aga mõtleme täna sellele, kuidas me saame Kristusele alistumisega hakkama? Kuidas me sellega saame hakkama? No selle jõulu ajal siin ühe koosoleku pean ära mäletan, ühe poisiga lähen vaidlema siin pärast seda koosolekut. Tema, no ütleb, ma rääkisin, et ära ärge verivorsti sööge, ärge verd sööge, et kallake maha. Ei, noh, ikkagi tead kõik, mis ette pannakse sööge tänuga, hakkas mulle siin ette lugema sedasi. Mõtlesin, et loe uuesti vanast testamentist, mida Jumal ütleb vere kohta, et paganate peale pannakse ainult see, et mitte mingisugused muud koormad seal lämpunu ja vere eest ja oraelu eest ja ebajumala teenistuse eest, et nendest hoiduge, kui te teete, siis on hästi. Ja avata, see on selline lugu. Ja see samas inimene palub, et no lahendage mu probleemid ära. Mõtlesin, sa ju mässad. Siin samas Jumala kojas, Jumala sõna vastu, sa absoluutselt ei alistu. Ja siis ütled, aga tehke mu elukorda. Ei, me ei tee su elukorda, sest sa absoluutselt ei alistu. Ja sellepärast on see nii, et see on võimatu, me ei saa selliselt olla seda, et me mässame ja siis keegi peab meie elukorda tegema. Ja sellepärast kallid nii see on, et me peame väga tõsiselt seda asja võtma. Kristus on armastanud kogudust. Ma ütlen sulle, et sa võid kindel olla selles, et ta on sind armastanud. Ja kuidas sa üldse on tegelenud elu jooksul, siis tal on väga suur plaan sinuga. Ja tal on väga suur armastus. Ja tal on väga suur huvi sinu vastu. Ja sellepärast on, oled sa üldse võiks ütelda täna siin. Ta on armastanud kogudust. Loovutanud ise enese tema eest, et teda pühitseda. Ja millega ta pühitseb ja teeb?
veespesemisega sõna läbi. Ja sellepärast saate küllastuseni seda sõna. Muutku saate seda veepesemist selle sõna läbi. Ja sellepärast ärge põlake seda vett. Jumala veesooned on vett täis ja ta muutku laseb ja laseb ja laseb. Ja see on, ja sellepärast see sõna tuleb lihtsalt. Aga nüüd on niimoodi, et nagu Vanatestamendi prohvetus ütleb sedasi, need sõnad edasi, Jumal, ma olen rääkinud, ma olen rääkinud, ma olen rääkinud, ma olen rääkinud ja te ei ole kuulanud. Ja sellepärast kallid ma täna tahan ütelda seda küll, et Jumal on küll rääkinud, aga kas me kuulanud oleme? Ja vaata, see on meeleparandamise koht. Ma olen palju jutlusi sellepärast kuulad üle. Ja noh, mis ma internetis saan ka kuulata, vahest teiste pastorite jutlusid, keda ma nagu rohkem kuulan. Ma kuulan mitu korda, sest ma kuulasin, aga ma ei kuulanud. See kõik käis, ma vahepeal tegelesin võib-olla muud asjadega ja mis iganes. Ja ma leidsin seda, aga ma tegelikult ei kuulanud. Teate, millal ma vahest olen aru saanud? Lähen laua taha, võtan mingisuguse ajalausa, võtan oma märkmiku välja ja nüüd hakkan kuulama. Mida nagu aru sain, märkisin juba. Ja siis vaatasin kuulet, aga nüüd oli hoopis teissugune jutlus. Sest ma hakkasin kuulama. Aga kui ma nii kui kõige tegemiste keskel püüdsin midagi kuulata, noh, midagi ma kuulsin. Ja sellepärast kallid täna on nii, et issand tahab tegelikult selle sõna läbi meid pesta. Ja sellel uuel aastal ka, sest ta valmistab tegelikult meid, et teda pühitseda, olles ta puhastanud veespesemisega sõna läbi. No me tahaksime olla pühitsetud. Me võime lihtsalt laulda, et Jumal pühitse mind, pühitse mind. Aisand ütleb sedasi, aga ma pühitsen sind niimoodi, et ma annan sulle kõvasti kuulata sõna. Oled sa selleks valmis? Et kuulad ja püüad sellest kätte saada. Ja vaata, see tundub meile vahest niimoodi nagu raske, et kas me siis niimoodi, aga et meil Jumal meeldiks niimoodi, et tee nüüd ära. Et meil oleks valmis juba see asi. Aga ei, me näeme sedasi, et Kristus valmistab seda kogudust just niimoodi, veespesemisega sõna läbi, et kogudust iseendate seada kirkana, et tal ei oleks plekkega, kortsuega muud selle sarnast, vaid oleks püha ja laitmatu. Niimoodi me pühaks ja laitmatuks saamegi. Ja mõned ilusad sõnad veel, mida Kristus meiega teeb. Ta toidab ja ellitab meid. Siin on räägitud, et mehed peaksid nii naistele ka tegema. Nii nagu seda Kristus teeb kogudusele. Ja viimane lõpp on väga tore. Igal juhul armastagu ka iga üks teie seast oma naist, nii nagu ise ennast, aga naine kartku meest. No igal juhul on see nii, et Kristus armastab meid, selles me ei pea kahtlema, et ta meid ei armastaks. See on igal juhul nii, aga naine, aga Kristuse kogudus karda issand. Meie asi on see teha. Ja vaata, see on see kartus, see on see austus tegelikult, mis meie eludes peab olema. Loeme nüüd selle Johannese evangeeliumi külge torkamise ka. Johannese evangeeliumi 19. peatükk on selline koht. 33 salm. Jeesus on ristil surnud, aga kui nad tulid Jeesuse juurde ja nägid, et ta oli juba surnud, siis nad ei löönud katki tema sääreluid. Vaid üks sõdur torkas piigiga tema küljesse ja kohe voolas välja verd ja vett. Ja see, kes seda nägi, tunnistab seda ning tema tunnistus on tõsi ja tema teab ja räägib tõtt, et teiegi usuksite. Näed, see on Johannese evangeelium. Johannes esimene kiri kirjutab veel viiendas peatükis sellest veest ja verest ja nendest asjadest. Eestikeelses tõlkes on seal teatud selline tõlkeline, võib-olla väikene vaakum on seal sees. Aga kui teistes keeltes veel loed, siis sa saad sealt kätte. Ja sellepärast kallid, pane tähele, et mis sünnib sealt küljest. Mis sünnib sealt küljest? Sealt sünnib küljest, sünnib see, et see vesi ja veri tuleb välja. Ja nii, et lastega võib kõrval toas olla küll, kellel on vaja, ma täitsa julgustan, seal osad on ja seal on ka täitsa tore. Aga vaata, see vesi ja veri tuleb välja. Jeesuse veri puhastab meid kõigest patust. Ja nüüd pane tähele seda, et see sõna, millega me täna jälle siin nagu tegeleme ja räägime, mis, noh, ütleme, mis tegutseb tegelikult meie ajude kallal, mis uuendab meie mõtteid. Vaata, see sündimine oli tegelikult väga oluline tähtis. Kes usub temasse, nii nagu kiri ütleb, selle ihust peavad voolama elava või jõed. Loeme nüüd, ma loen selle ka esimese Johannese kirja viienda peatükki salme. Ja loeme sealt salmid 6-8. Kuni
esimese Johannese 5:6-8. Tema on see, kes tuli vee ja verega, Jeesus Kristus. Tema on see, kes tuli vee ja verega. Ta tuli sõnaga ja ta tuli oma verega. Ja kuidas edasi on öeldud? Ta ei tulnud üksnes veega, vaid vee ja verega. Ja vaim on selle tunnistajaks, sest vaim on tõde. Jah, tunnistajad on kolm. Vaim, vesi, veri ja need kolm on üks. Need tunnistajaid maa peal on tegelikult öeldud veel seal, need on siin kolm. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et ma praegu selle koha peale rohkem ei jää, aga ma lihtsalt nagu räägin seda seoses selle küljest võtmisega. Me oleme Kristuse küljest võetud, sinna külje sisse löödi. Ja sealt aavadest me oleme tulnud tegelikult välja. Nelipüha päeval Jumal hingab oma vaimu tegelikult selle kogudus üle, kogudus sünnib, niimoodi saame elavaks. Ja sellepärast kallid, see, kui me seda pilti näeme, siis kogudus ei ole lihtsalt mingi suvaline inimeste kamp koos, et keda meie korjame kokku, et tahate olla ka siin meiega. Ei ole, vaid kogudus on need, et kes on ülevalt sündinud, kes on päästetud, siis oled mõde ja vend. Ja sellepärast on see niimoodi, et me inimestena vahest mõtleme, me korjaksime inimesi kokku ja teeksime seda. Kallid, see ei ole absoluutselt niimoodi. Sellepärast, et Issand on ise seda tegelikult tegemas. Tema ehitab kogudus, tema plaanib ja teeb seda. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et võime selle aasta alguses nagu seda pilti pisut näha ja kui me seda näeme. Ma täna mõtlesin seda, et meil oleks vaja, nagu mina ei tea, neid 3D prillisid. Sest see pilt on täna nagu selline, kuidas ütelda, see nagu, noh, see on nii ruumiline võiks ütelda. Seda ei saa nagu kuidagi väga lihtsalt enam vaadata. Sest et see ei ole, kui me seda pilti praegu püüame nagu kokku panna, kui esimesel hetkel seda võtad, et kuidas see kõik nõnda on. Aga see just nõnda ongi, sest me Jumal on selle asja taga. Ja sellepärast Jumal on annud meile 2 kõrva ja 2 silma. Ja on näha sedasi, et meie kuulmise ja nägemisega on tegelikult rohkem pistmist. Ja sellepärast on väga tähtis. Pange tähele, mida te kuulete ja kuidas me kuuleme. Ja sellepärast see on niivõrd oluline. Kallid, meie päritolumal, noh, võib-olla ütlen nagu lihtsamalt ja see jääb täna jutluse pealkirjaks. Meie päritolu on viimasest Aadamast. Me päritolu on viimasest Aadamast. Võtta, Peetrus ütleb ka, et meid on ära ostetud sellest esivanematelt päritud eluviisist, talle kalli verega. Me oleme kuninglik presterkond, püha rahvas. No mis moodi? Aga seda moodi, et ta tegi meid selleks. Just seda moodi see ongi niimoodi, et me oleme päritud viimasest Aadamast. Meil on selline tunne, et ikka inimesed lähed vanemaks ja siis sul läheb ikka see suguvõsa juurde rohkem hakkab minema see mõte ja värk. Ja tead, lähed vanemaks, mingu Kristuse juurde su rohkem su mõte. Et sellepärast, et me oleme päritud sealt ja sinna poole me oleme teel. Jah, see kõik on tegelikult hea. Jumal hoolitseb su suguvõsa eest ka kõigi sugupõlvedeni. Mõnede suguvõsad eest hoolitseb eriti hästi. Palveta sellepärast ja näe seda, kuidas ta tegelikult on hoolitsemas. Me peame selle eest seisma. Ja see on nii, et lihtsalt on see, vaata, teate, mis Jumal ütleb, Jumal hoolitseb õigete suguvõsade eest. Õigede lõppe ära, valet hävitab maa pealt ära. Ja sellepärast see on nii, et pane tähele seda asja. Meil peab olema, täna rääkisime siin hommikul kohvi juues ka seda veel, et kuidas me oma elu lõpetame on tähtis. Pange tähele elu otsa, kuhu me jõuame. Sellepärast kallid, see on nii tähtis, et me nagu lõpuni vastu peaksime. Paulus ütleb, olen usu säilitanud, võidu jooksu lõpetanud. Kõik need asjad on sündinud. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, täna Jumal räägib meile selliseid võimsaid ja vägevaid asju. Nii et kogudus on pruut. Ja me oleme siin sellises olukorras, siin selles maailmas. Ja teate, veel ühe sellise mõtte viskan sulle. See Kristuse pruudil peab ikka päris tark suu ka olema. Et sa nagu oskad nagu üldse kosta ja ütelda. Sest Jumal ootab meegest väga palju. Ma olen imestanud, ütleme, Estrit ja Mordokaid ja ma olen imestanud Joosepit. Ja vaata, kui Jumal neid kutsub ja nad ülesannetesse pannakse. Seal on ühel hetkel on niimoodi, et nad peavad kirjutama kirjad näiteks seal just Mordokai ja Ester, et kõigile maadele, kas 127 maad, kõikides keeltes sa saadad kirjad, et seadus välja kuulutada. Kallis pruut, milleks meie siin maa peal oleme võimelised? Kas me oleme võimelised reageerima mingite protsentide ja asjade peale või me nagu lihtsalt ajume, et no ei tea, et Jumal teab.
Joosepi käest küsitakse, paar ütleb, et mida me teeme siin nüüd, kui need head 7 vilja-aastat tulevad ja siis, kui need kehvad tulevad. 20%. Protsendid on teada. Selle paneme kõrvale. Sellega on korras. See on kallid. Ma näen seda, et tegelikult Jumal ootab väga suurt potentsiaali sellest Kristuse pruudist, et meil oleks niimoodi, et võtta, me oleme tema käest kuulnud. Jeesus ütles oma jüngritele, tead, ma olen teile kõik rääkinud. Me ei ole mitte midagi teest varjule jätnud. Ja sellepärast on see niimoodi, et midagi on viga, kui sul on puudu. Sellepärast me issand ei ole selline, et ta nüüd oma pruudile ei räägiks. Et lihtsalt vaikib, tead. Ei, ta räägib. Ta räägib päris hästi, ta räägib kõike. Ta tahab meile ilmutada suuri ja salasi asju. Ja sellepärast ma täna tahaks lihtsalt julgustada seda, et me oleme palju suuremas ja võimsamas positsioonis, millesse tegelikult on meid Jumal kutsunud. Ja sellepärast on nii. Aga võtta see meie usk, nii kui laulsime täna usu läbi. Niisugune Maarja moodi, siukene lihtne, võiks ütelda, et tüdruk ütleb seda seda, aga mulle sündigi su sõna järgi. Ja sündis. Ta hoidis seda, mis talle sündis. Ta ei käinud kõigega läbi. Ta ei laternanud igal pool, et tead, mis mul siin nüüd on juba. Ei, ta läks Elisabeti juurde. Leidis ühe vana naise, kellega ta usaldas, et ta üldse seda teemat räägib. Ja sellepärast kallid, hoia seda, mis sulle on antud. Sellepärast, et vaata see vaata, me ei saa pärlesid loopida sigad ette. Me ei saa nagu kuidagi kergeks need asju teha. Me ei saa seda oma plaanidega teha, vaid need on Jumala plaanid. Jumal on korraldamas ja sellepärast kallis pruut kogudus, ma ütlen, hoia ennast sellel aastal. Hoia ennast sellel aastal, et su käest ära ei võetaks, et siin kuidagi ei jäbistataks. Sellepärast, et me oleme põhimõtteliselt see vaimne hüsk, mis me kuulume tegelikult Jumalale. Seeme tuleb nii need asjad, mis peavad sündima, need tulevad Jumala käest. Meie ei ole mitte mingisuguste asjade genereerijad. See ei ole meie asi mõelda, mida Jumala aastal 2020 teeb. Las tema teeb, tuleb, ilmub, ütleb, teeb ja asjad ongi niimoodi. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna neid asju ka nagu natukese juba praegusel hetkel ütelda. Ma vaatan, nende paperite asjad vist hakkavad varsti mul ära saama ja tõmban siit nende pealt kokku. Nimisel ei ole hea üksi olla. Issand tahab koos sinuga kõndida. Ja see, mõtlen, et eesti keeles on see nii tore, vähemalt vanasti see oli nii, et võtta, kes armastasid, siis öeldi, et need käivad koos. See oli siukene, et kes kellega käib ja ütleme, et vähemalt vanastel need laulud, ütleme, meie nooruse pool olid need. Ja sellepärast, kes kellega käib, meie käime koos oma issandaga. Need pühapäev käes ja muudku kõnnime, tuleme siia. Ja sellepärast kiitus Jumalale, see on tegelikult see väljendus. Sellepärast ajage tugevaks, oma igasugused lõdvad, põlved ja käed ja kõik ja et me ei komistaks. Seda on vaja, meil on issandaga vaja väärikalt kõndida. Me ei ole nii sama loivamas ringi, meil on issandaga vaja käia. Sellepärast on see nii, et issand tegelikult ootab seda, et meie jookseksime seda meile määratud võidu jooksu. Ja jõete, meil on varustus, Efesuse 6. On see ka. Ja meil on saabas jalas, meil on korralik saabas on jalas. Uansas neljapäeval rääkisin ka. Ma ütlesin, tead, et kui sa oma sussidega tuled, ma mäletan, üks naine oli nii pahane, ma mehe peale, tuli koosolekul üksult toa sussidega. Ega kellegi täna toa suss ei ole. Tead, küll see naine oli solvunud, tead, no oled ka mees. No autoga tuli. No vahet siis oli, juba suksest välja autodes ja ma toa sussidega. Aga siis tuli kogutuse keskel, teised olid nagu kingadega, üks on sussidega, tead, nii kui kodus tuli. Aga kallid, ei ka vaata sussidega makkama ei saa. Sa oled ikka siis nagu palja jalu. Katsu sa näiteks lükata autot või midagi nagu teha sedasi, kui sul pole korralikku jalanõud jalas. Üks vanamees kunagi tuli siin Võrus, ma mäletan, et üks poiss parkis auto tema akna alla. No suures majas siuke lugu juhtus ja. Ja tal ei meeldinud see. Terve maja teadis, et selle aknal parkida ei tohi. Sellepärast akna taga elab siuke kuri vanamees, kes kunagi ei luba sinna kellegel parkida. Kui mina sinna maja elama läksin, mulle tehti kohe selgeks, et ära selle seksi, et ära seda autot sinna pane. No mina ei jäksin selles asjas. Aga tulid ühed teised poisid, kes midagi ei teadnud. Aga teate, vanamees tuli sussis välja. Ta tuli sussidega välja. Ega need poisid ka ei kartnud. Rusikas tõusis, prillid lendasid, sussid olid jalast ära. Ja ega tal midagi muud üle jäänud, kui tuppa minna. Ja sellepärast on, kallid sussis ei tohi olla. Ja sellepärast sul peab olema sõjavarustus seljas. Siis ei lenda sul mitte midagi ära.
Sul on tõevöö on peal nii tugevasti, et mitte midagi su küljest ei kuku ära. Ja kui sa oled varustatud, meil peab olema see Jumala sõjavarustus. Me ei saa kergelt võtta, et me läheme sellele aastatele kuidagi sussis vastu. Meil on need jalanud tugevalt jalas, mis on Jumal andnud. Kiiver peas, usukilp käes, vaimumõõk käes, õigsuse see soomusrüü seljas. Kõik asjad on tegelikult meil tugevalt olemas ja niimoodi me ainult võidame. Sest et Jumal tahab oma rahvast just selliselt näha. Ta ei taha, et meid, noh, ütleme, paljalt leitaks siin selles maailmas. Me rääkisime seda, jah, issanda ees me ei äbene. Me oleme avalikud kõigega, eksisime, tunnistame, oli nii, räägime kõigest. Meil ei ole issanda ees saladusi. Aga siin selle maailma mõttes me oleme auga tegelikult kantud ja esindatud, esindame Kristust siin selles maailmas. Ja sellepärast tänu Jumalale, teate, sul on vaja astuda kõige vaenlase väe peale. Tahad sa palju jalu astuda või? Ei ole hea, isegi sussik ei ole hea. Võtlen, et ikkagi see issanda sõjavarustus. Ja võtta, siis astud julgelt. Siis astud julgelt. Ja sellepärast jalanõud peavad meil olema. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on siin maailmas veel jooksmist. Meil on veel siin selles maailmas kõndimist. Ja sellepärast, ja siin on need tõotused. Kuhu sinu jalg astub? Selle maa ma sulle annan. Su sammud on väga tähtsad tegelikult, mida me teeme. Ja sellepärast on see niimoodi. Olid need apostlid ja ütleme need evangelistid ja need, kes pidid minema ja missionärid. Nad käisid nendes paikades. Teised on loodud paiga peale. Seal Paulus õpetab, et kõigis nendes paikades sea ametisse need vanemad, kes on koha peal ametis. Ja sellepärast on see niimoodi, et me ei saa ühel ajal olla igal pool ja koha peal. Ja sellepärast Jumalal on need, kes ringi lasevad. Ja Jumalal on need, kes on koha peal, kes hoiavad oma jalgasid tugevalt maas ja võib-olla pead olema sina koha peal. Kui sa ei pea koha peal olema, siis sa lendad ringi. Ja su sammud on kuskil mujal, kus sa pead käima. Ja sellepärast Abrahami ülesandeks oli see, et ta rändas ringi ja kõikel, kus ta liikus ja käis, see oli tulevastele sugudele tegelikult tema järel tuleval soole õnnistuseks. Meile ka. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Eenok oli see, kes kõndis võimsalt koos Jumalaga ja need on meile suured ja võimsad eeskujud. No nii, nüüd vist on jäänud üks asi veel teha. Ja see üks asi on, ma loen kaustikust veel ühe osa, mida olen kirja pannud. Katsun selle koha üles leida. Nüüd ma sain, see oli nagu täiesti nagu teine sõna, võiks ütelda, mida nüüd sellele sõnumile nagu juba eelnevalt sain, mida ma praegu jagasin. Aga ma usun, et see on samamoodi väga oluline tähtis asi ja pane tähele, kes sa seda tähele panema pead. Kes on ahjus? Laske köied ära põleda. Vaata, nii kui need kolm tulist, meest on seal tulises ahjus, nendel põlesid ahelad ära, kui need ahju visati. Ja sellepärast see sõna, ma sain väga selgelt sedasi, et kes on ahjus, kes on sellises olukorras, laske köied ära põleda. Aga pane tähele, need põlevad ainult ahjus ära. Need seoti kinni ja need ei seotudki lahti, aga köied põlesid ahjus ära. Ja sellepärast ära karda seda tulekuumust, mis meil osaks saab. Sellepärast, et issand on tegelikult meid valmistamas. Loe Malakia raamatus samamoodi, kuidas tulega tehakse seda asja. Aga loen edasi nüüd. Ahju järel on suur vabadus. Ahju järel on suur vabadus. Minu teenijad, ärge kartke ahju tunde. Olen seal teiega. Teid tuuakse sealt välja. Seal olen mina teiega. Kolm läks sisse ja kolm tuli välja. Aga neli oli sees. Neli oli sees. Aga võtta, kus su issand oli. Aga ta oligi ahjus. Ja sa ei taha ahjus olla. Mine ikka vahepeal ahju. Saad olla issandale lähedal. Sellepärast, et võtta, ei olnud issandat. Oli issand. Välja tulid. Jälle kolm. Aga ahjus oli neli. Ja sellepärast kallid, need tunnid on väärt tunnid, kus me tegelikult oleme selles tulises ahjus. Ma küsisin lihtsalt, kas ma räägin seda täna jutluses. Sest jah, räägin jutluses seda. No nii, te tulete välja nii, et kõrbe lõhna ei ole. Tulete välja usujulgelt. Uskmatus peab ahjus ära põlema. Kulda puhastatakse tules, usku puhastatakse tules. Usus on ligipääs minule. See on tee minule lähemale. Ja nüüd on nendele, kes on ilma Jumalata ahjus.
kes on ilma minuta ahjus, nende ahelad ei põle ära. Seal muutub nende, muudab see ahjutund neid veel rohkem seotumaks. Vaata, kui ei ole seda lahti sidujat, kui pole seda issandat, kes on seal, siis see tegelikult on see niimoodi, me tuleme veel rohkem pettunult sealt välja. Ja sellepärast on nii, ohtlik on olla ilma isandata. Ahelaid saan ainult mina ära võtta. Tulin teid vabastama. Peetruse ahelad langesid vanglas, vaata kui kogudus palvetab. Kõikide köidikud läksid valla, kui Paulus ja Siilas seal laulsid. Ahelad langesid koguduse palve peale. Ja need põlevahjutunnid toovad esile vahe, kes teenivad mind ja kes mind ei teeni. Ja vaata, kui on need rasked tunnid, siis tulebki välja see, et kes issandat teenib ja kes ei teeni. Need, kes lähevad rasketest tundidest läbi, tulevad vabamalt välja. Need, kes issandat ei teeni, need pettuvad sügavamalt ja lähevad selliselt edasi. Teenijad on valmis ja rahulikud. Vaata, seal on niimoodi, et kui Daniel visatakse lõukoerte auku, ta ei ütle, et kuulge, nüüd oleks vaja mingi palved paastu teha, et lubage mulle veel natukene aega, et visake mind siis, et ma valmistan ennast ette. Ei, seal oli niimoodi, et nüüd lähed. Oma tavalisest elust lähed. Mitte mingisugust ettevalmistust ei anta. Lihtsalt täna jõudis kätte see, vaat nüüd on lugu, nüüd oled seal. Ja sellepärast teenijad, kes on issandat teenimas, nad on valmis ja nad on rahulikud. Pole mingid ettevalmistusi vaja, võivad kohe minna ahju ja võivad kohe minna lõukoerte auku. Olin Hiobi kannatuses lähedal ja ootasin, et millal ma saan teda hakata lahti siduma. Sest Hiob oli nagu oma olukorras selles, noh, ütleme, selles raskes olukorras oli seotud ja teatud aeg see kestis talle. Ja issand ütleb, et ma olin tal lähedal, ma olin ootamas seda hetke, et millal ma saan teda lahti siduda. Millal saan teda vanglast nagu välja tuua? See oli Joosepi koha pealt. Joosep ei saanud ennem vanglast välja, kui ta oli küps. Ja teate, küpseks küpsetakse. Ja nüüd ongi niimoodi, kuld, leib ja nisu. No ütleme, et leib peab olema küps. Põllu peal nisu peab saama küpseks. Kuld peab saama tules puhastatud, et ta oleks tõeline kuld. Neid protsesse ei saa välistada. Ja sellepärast on see nii, et issand on seda tegemas. Nüüd ma küsisin ühe küsimuse. Vaata, issand on huvitav olla. Natukese veel jagan lihtsalt oma issandes olemist. Ma küsisin selle peale, aga issand vaata. Aga kuidas on selle leivaga, mida sa ühtäkki paljundasid? See 5 leiba ja 2 kala, et seal nagu ei olnud seda protsessi. Et see tuli nagu kuidagi lihtsalt. Ma küsisin, aga siin on midagi teistmoodi. Mis siin on teistmoodi? Ja teate, mis vastuse ma sain? See oli väga kallis. See oli väga kalli hinnaline leib, mis oli sellel poisil. See ei olnud tavaline leib. See oli selline õli, mis oli pisut sellel lesel. See oli väga kallis õli, mis oli. See oli see nardisalv, mis oli väga kallis. Ja vaata, see lõht levis kõikele. Mõni asi levib nagu rohkem. Kallis asi levib. Kui sa tõmbad mingisuguse kalli aroomi lahti, siis see levib palju võimsamalt kui mingisugune odav, mis on lahja. Ja sellepärast issand ütles, et need imed saavad sündida, kui sul on midagi väga, väga, väga kallist. Neid asju saab paljundada. Ja sellepärast kallid. Need asjad, mis sul on väga kallid, need paljunevad sellel aastal. Erilisel kombel. Aga need asjad, noh, mis on üks tavalised, need kasvavad tavaliselt. Aga need väga kallid asjad, mida sa issandale tood, nendes on tegelikult see imevõimalus olemas. Nardisalm oli väga kallis ja see lõhn levib siit saadik. Mina puhastan ja mida kallim on usu kuld, siis sellel levikul on seda suurem mõju. Meie usu isa Abraham on mõjumas siin selles maailmas, aga meie issand mõjub üle kõige. Minu mõju on siin maailmas kõik ületav. Ma ei kaota mõju. Ma veel hakkan mõjuma siin selles maailmas. Kui tulen, teate, siis tuleb väga palju usupalveid, mida meie päevil pole üldse sündinud. Teate, mis palved siis tulevad? Mäed ja mäekündkad katke meid.
Ja need, kes Kristusega kohtuda ei taha, need liigutavad sellel hetkel mägesid. Sest nad on põgenema sissand eest. Mäed ja mäekünkad katke meid. Need on usuvalved minu eest põgenemiseks. Ja siis on hilja minu juurde tulla. Siis uks suletakse ja võimalused lõppevad. Aga teie ahjutund on praegu aktiivse valmistamise tund. Ja sellepärast, kallid, ärme põgeneme nendest ahjutundidest. Ütleme, küsime issanda käest, on küps või ei ole. Ja siis, kui antakse luba, siis liigume edasi. Aga siis ma küsisin, aga issand, mis siis täna nendele rääkida on, kes ahjus ei ole? Et sa mitte midagi täna siin. Võib-olla ma ise olin mures, mõtlesin, ma ei tea, kas üldse siin keegi palju jutust nagu aru saab, mida ma rääkida püüan. Et, sest kus ei ole ahjus, ei ole seda, see ei ole mingisugune pruut ka ja asja ei ole. Et, no teemad lähevad mööda, noh. Midagi teha ei ole, sa mõtled, teise asju võid mõelda. Aga ma küsisin igaks juhuks ikka, et, kaisand, et aga Jeesus, need, kes ahjus pole, mida nendele öelda? Ja siis issand ütleski mulle, et need on need kamelonid, kes kogu aeg nagu kohanevad olukorraga. Siin kohanevad ära ja maailmas kohanevad ära olukorraga. Need on sellised, et on igal pool lihtsalt magutavad kaasa, võiks ütelda, ja püüavad olla. Ei juleta eristuda. Daniel julges eristuda, kui keelati palvetada, ikka palvetan. Kallid, me peame olema siin, kes me eristume siin selles maailmas. Minu lapsed eristuvad alati siin selles maailmas. On see NL-i aeg või EL-i aeg või on see USA või mis riik taes. Nagu näete, tugevalt eristumas selliseid tähti siin selles maailmas, mis üle maailma paistaksid, on suhteliselt vähe. Ja noh, ütleme, et ma mõtlen seda siga vaimulikus maailmas, kes väga tugevalt paistavad, vaimulikus maailmas, kes Eestimal tugevalt paistaksid. No tegelikult oleks hea, kui oleks neid tugevaid tähtesid, mis säraksid, see julgustaks paljusid. Aga lõpuks sain nagu selle mõtte veel. Aga sina oma külas, oma linnas, oma kodus, oma töökohal, oma peres, oma suguvõsas võid olla see tegelikult see tugevalt eristuv täht. Lihtsalt nagu selles keskkonnas, kus sa oled. Issand ütleb, et ka neid on mul väga vaja. Amen. Tõuseme. Isa taevas, ma tänan sind. Selle tänase hommiku ja selle sõna eest. Ja ma tänan sind, issand, et sa oled endale pruuti otsimas siit sellest maailmast. Ja ma usun seda, et Jumal, see tänane hommik on innustanud meid tegelikult. Sa kiituse tänu ja ülistus sulle. Ma tänan sind, Jumal, et ma võin praegu paluda, et lasse sinu sõna läheb täna meisse nõnda, et me kuuleksime seda, mida sina öelda tahtsid, isa. Kiituse tänu ja ülistus sulle. Aamen.